l'hymne de l'ange de la terre après la destruction du globe. La terre n'était plus qu'une tombe fermée, masse informe et muette, éteinte, inanimée. Elle flottait au rang qu'elle avait occupé, comme un vaisseau muet que la foudre a frappé. Quand la main qui le guide est tombée en poussière, suit encore un moment sa rapide carrière, puis chancelle et s'arrête. Et de ses flancs déserts ne rend plus qu'un son creux au sourd roulis des mers. La vie, en remontant sa source suprême, la vie avait quitté jusqu'aux éléments même. Le dernier des vivants, d'où son souffle avait fui, était mort, et la terre était morte avec lui. Morte avec tous ses fruits, morte avec tous leurs germes, morte avec chaque loi que chaque règne enferme, morte avec tous ses bruits, tous ses mouvements, avec tous ses instincts et tous ses sentiments, morte avec tous ses feux éteints dans ses abîmes, morte avec ses vapeurs retombant de ses cimes, morte avec tous ses vents, et son silence seul l'enveloppait partout comme un morne linceul. Un soleil sans rayon de ses reflets funèbres ne pouvait que pâlir ses flottantes ténèbres. Rien n'y réfléchissait l'aurore ni le soir, tel, dans un œil éteint qui ne peut plus la voir, la clarté d'un flambeau tombe en vain. La paupière, comme un miroir terni, change en nuit la lumière. C'était un point obscur dans le vide de l'air, un cadavre flottant sur les flots de l'éther, et l'esprit du Seigneur, en traversant l'espace, avec crainte et dégoût s'éloignait de sa trace. Mais, semblable à l'amour qui survit au trépas, un seul ange du moins ne l'abandonnait pas. C'était ce grand esprit, cette âme universelle, qui vivait, qui sentait, qui végétait pour elle. Être presque divin dont elle était le corps, qui de sa masse inerte agitait le ressort, dont l'homme avait nié l'intelligence obscure, ou que, sans le comprendre, il nommait la nature. Quand elle eut accompli ses destins et ses lois, l'esprit avait repris sa forme d'autrefois. De céleste et d'humain harmonieux mélange, c'était un homme avec les ailes d'un archange, un homme agrandi, solide, colossal, de cet être déchu type primordial. Le Dieu qui le créa, première et grande image, assis sur un coteau de ce divin rivage, où jadis Parthénope avait devant ses yeux réfléchi dans les mers comme un morceau des cieux. Lieu cher à ses regards, lieu que sa main féconde se plaisait à parer comme un jardin du monde, et de l'ombre des monts, et de l'azur des mers, et de l'éclat du ciel, et du parfum des airs. Ses pieds pendaient d'en haut sur un immense abîme, dont l'écume des flots avait rongé la cime, lieu vide maintenant de lumière et de bruit, d'où ne remontait plus que silence et que nuit. Son coude s'appuyait sur la crête aplatie, de ce mont qui, jetant la cendre et l'incendie, secouait de ses flancs les hameaux ébranlés. Ses flancs vides rendaient des sons creux et fêlés. Ses blancs cheveux tombant comme une neige épaisse, contemporain du globe, annonçaient sa vieillesse. Mais les membres nerveux de cet enfant du ciel laissaient dans le vieillard deviner l'immortel. De ses deux larges mains, il couvrait son visage, pareil par leur masse à des gouttes d'orage. Des larmes de ses yeux vainement essuyés ruisselaient dans ses doigts et pleuvaient à ses pieds. Il comprimait en vain cette angoisse divine. On entendait de loin gronder dans sa poitrine le bruit sourd et plaintif de ses vastes sanglots et des cris étouffés qu'entrecoupaient ses mots. Est-ce toi, terre inanimée? Est-ce toi que j'ai vu, hélas? Il n'est qu'un jour, tes doigts de Jéhovah t'es lancé enflammé, comme une étincelle allumée, au foyer de vie et d'amour. Les étoiles tes sœurs pâlirent, de honte et de ravissement. Tu passas dans le ciel, les astres jaillirent, et les vagues d'azur sous ton poids s'assouplirent, pour bercer ton globe écumant. Sur ton front qui venait d'éclore, ta lune et ton soleil combattaient de clarté.
plus pur que ton midi, plus doux que ton aurore, le regard de ton Dieu t'illuminait encore, de vie et d'immortalité. Quel destin tu portais, étouffé dans leurs germes, que d'êtres immortels ton sein devait nourrir. Où sont-ils? Est-il vrai? Un peu de cendre enferme ce qui ne tue jamais mourir. Et d'une étoile, hélas, tu n'es plus que la cendre, que le noyau d'un fruit que le ver a rongé, qu'un rocher qui va se fendre dans le feu qui l'a jugé. Ah, pleurez avec moi, planète, ses compagnes, étoile qui semiait ses tentes de mille yeux, soleil dont le rayon inondait ses campagnes, nuages qui jetiez l'ombre sur ses montagnes, pleurez, la mort est dans les cieux. Quand tu flottais comme un navire, dans l'écume de feu de l'aurore ou du soir, quand tes mers, se gonflant comme un sein qui respire, venaient lécher du flot le bord qui les attire, et polir sous tes capes le onduleux miroir. Miroir où tes tableaux que ridait le zéphyr, brillaient et s'effaçaient comme un léger sourire, que l'œil voudrait fixer et n'a fait qu'entrevoir. Quand tes cimes portaient le palais des nuages, et que, fondant soudain leur cintre divisé, les rayons se mêlant aux lueurs des orages, sur les flancs des rochers sauvages, ruisselaient de plage en plage, comme un éclair perçant sous un dôme brisé. Quand ce jour faux éteint d'une couleur qui change, flottant au gré de l'aquilon, comme un reflet de feu des ailes d'un archange, glissait en colorant ton magique horizon, et, frappant tour à tour ta crête ou tes abîmes, faisait étinceler tes neiges sur tes cimes, tes cascades pleuvant dans leurs gouffres poudreux, tes hameaux blanchissant sur un fond ténébreux, tes fleuves engouffrés sous leur arche arrondie, et tes mers écumant comme un vaste incendie, et les toits des cités resplendissant de feu. Oh, qui pouvait te voir sans palpiter d'extase, sans tomber à genoux devant ton Créateur? Oh, qui pourrait te voir sans qu'un poids ne l'écrase, un poids comme le mien, de honte et de malheur? Que d'être animait ton âme intarissable, puis l'humble fourmi dans ces cités de sable, jusqu'à l'aigle du ciel qui dormait sur le vent. Dans tes jeux infinis que de force et de grâce, depuis le cygne blanc qui vogue sur la trace, du cygne sur l'onde glissant, puis le doux ramier dont le cou s'entrelace, au cou du ramier gémissant, puis le pan superbe où l'aube peint sa roue, puis le lévrier dont les flancs sont la proue, puis le fier coursier au cœur obéissant, jusqu'au lourd éléphant, tour vivante et mobile, que la voix d'un enfant par l'amour rend docile, jusqu'au lion frémissant, qui d'un ongle courbé creusant vint la poussière, fait dans ses sourds nasaux rugir l'air menaçant, et, de son cou gonflé secouant la crinière, renvoie obliquement l'éclair de la lumière, et n'a dans sa paupière que des feux et du sang. De quelle vaste intelligence s'élevait par degrés de la terre au Seigneur, puis l'instinct grossier de la brute existence, puis l'aveugle soif du terrestre bonheur, jusqu'à l'âme qui loue et qui prie et qui pense, jusqu'au soupir d'un cœur qu'emporte d'un seul trait l'immortelle espérance au sein de son auteur. Ô race aveugle, ô race à sa perte obstinée, homme qui n'avait rien conquis sur le trépas, qu'aviez-vous à faire ici-bas? Jouir, aimer, bénir, c'était leur destinée. L'ange enviait leur sort, il ne leur suffit pas. Et le voilà, cet enfant de lumière, et le voilà, cet héritier des cieux. Pas un souffle, un soupir, muet comme la pierre, et toute cette poussière se crut une fois des dieux. Il dit, et, remontant en voûtes éternelles, il secoua de loin la poudre de ses ailes, pour la revoir encore une fois s'abaissa, puis son ombre divine à jamais s'effaça.